Nüüd meisterdame mõningad jahusoolast tehtud medaljonid. Selle projekti jaoks on vaja jahu, soola ja vett. Jahu on vajalik kaks osa, minul on siin kaks purgitäit. Soola on vaja üks osa, minul on siin üks purgitäis. Ja vett on samuti vaja üks osa. Aga kui nüüd vett lisada, siis on tegelikult mõistlik lisada seda jupphaaval, selleks, et tainas ei saaks liiga märg. Kui tainas on liiga märg, siis võtab pärast kuivamine liiga kaua aega. Aga kui juhtub, et teil tainas siiski läks liiga märjaks, siis on lihtne lahendus. Tuleb lihtsalt jahu juurde panna. Kui väga märjaks läks, siis lisaks jahule võib ka natuke soola lisada. Kui tainas on valmis, siis ta võiks olla umbes suuke piparkoogi taine tahedusega. See tuleb lihtsalt lahti rullida, näiteks pudeliga, kui taina rulli ei ole. Ja sellele peale panna mingisugune taim, meelepärane taim. Mina kasutasin siin praegu sinilille lehti, aga see võib olla ükskõik missugune. Medaljoni tegemiseks on vaja see medaljon välja lõigata. Mina kasutasin selle jaoks tavalist klaasi. Jätsin praegu sinilille lehe taina külge, et see pärast kuivab lahti. Ja samuti tuleb kohe teha auk medaljoni sisse, sest pärast ei saa seda enam teha. Edasi tuleb jätta tainas kuivama. Nüüd vastavalt sellele, kui paksu medaljoni tegid, võib tainas kuivada kas võibolla päev või lausa terve nädala. Valmis tehtud medaljone võib kasutada näiteks kaelaehtene, aga neid võib ka ükskõik kus kohal mujal kasutada. Muuhulgas ka talvel näiteks jõulukuuse ehetena.